Awl a kihual hiauhiau mate, etlawm mahmah hi maw. Pasian in amau nupa kop hong zatsak semsem ta hen. A dangte zong maw, khuaiate ahi zongin a Pa Lian Neute tungah zong lungdam mahmah ing. Pasian in a min phat zo semsem dingin thupha hong piaksuksak ta hen. Inah hih tengah, inah chairman pa hong simna tungtawnin khatvei sim kik le hang. Sanggamte aw, a tawpna ah ka hong gen nop thu in a hoih le a phattak thute tawh na lungsim uh na kidimsak un. Tuate in a man, a dik, a tang, a siangtho, a deihhuai le a pahtakhuai thute ahi hi. Nisim i nuntakna a kisam thu teng hi mate. Inah nungzui 12te sung paninah kong gen nop khat om inah, tuate sung paninah James le John te unau i buaina en nuam hi hang. Amaute inah Topa Jesu nung a zuih laitakinah vantung gam a ngah nadingin Pasian taklam le veilama tu dinginah na buai uh hi. A Lai Siangtho ah simsuk leng. Tua laitakin Zebedee tapa James le John in Jesu hong naih uh a, kong nget peuhpeuh uh nong vaihawmsak ding ka deih uh hi, a ci uh hi. Jesu in bang kong vaihawmsak ding deih na hi uh hiam ci-in a dot ciangin, amaute in minthangin kumpi tokhum tungah na tut ciangin na taklamah khat, na veilamah khat hong tusak lecin ka ut uh hi, a ci uh hi. Hih tengah pen bel hih ci ngaihsun leng huaiham vai maw? Ahi zonginah a hoih lamin la le hang, bang hiam cihleh Pasian nung a zuih laitak unah vantung gam ngah ding, Pasian tawh minthang tokhumah tukhawm dinga kilamen mahmahte hi, kimuang mahmah cih ding hi. Tulaitakinah ei mimal kim hong kidong hi zen leh, kei a kipan vantung gam na ngah ding hiam, ahih kei leh na tung ding hiam hong ci leh, hong ci mawk le bel i lu kikhuat kha mai ding hi. Kilamen zo lo nai lo hi ing, kei a kipan maw. Mihing pen kimawh inah, kikhial inah, bangmah kitangtung zo lo hi. Ahi zonginah James le John inah hih banginah Topa Jesu mai-ah na gen ngam hi. A zomah simsuk hi lehang. Ahi zongin Jesu in, note in na hong nget uh na thei kei uh hi. Keimah in ka thuak ding gimna note in thuak zo dinga, ka kiphum nading gimna ah kiphum zo ding na hi uh hiam ci-in a dot ciangin, amaute in ka hi zo ding uh hi ci-in a dawng uh hi. Hih tengah ngaihsun kik hi lehang, John le James inah pen bel vantung gam bek a lunggulh hi lo inah, Pasian inah haksatna, Topa Jesu inah haksatna tuak le zong, haksatna le zong tuak zo nung ci-a a kiciam uh na hi gige hi. Nopna bek lamin hi loin haksatna ahi zong, gimna tawlnate ah zong thuak ngam ung a na ci na hi gige hi. A zomah simsuk lehang, tua ciangin Jesu in amaute kiangah, keimah in gimna ka thuak ding mah bangin na thuak takpi ding uh a, ka thuak ding kiphumna zong na thuak takpi ding uh hi, ci-inah, hih teng Lai Siangtho i et tak cianginah, kamsangte zong, nungzuite zong i et tak cianginah, nungzui khempeuh a nopa vantung gam a tung kuamah om lo inah, haksatna tawh a nopa si zong om lo inah, bawlsiatna thuak vive a si vive na hi uh hi. Tua hi cianginah Pasian a upna uh ah, Topa Jesu a zuihna uh ah citakinah, ngimna hoih le geelna hoih tak tawh khensat inah a nungzuite na hi uh hi. A zomah ensuk lehang, Bethany khua ah Jesu sathau kinilhna hi inah, hih tengah Judah Iskariot i ngaihsutna, ngaihsut hoih lohna khat en nuam hi hang. Hih tengah Judah inah a ngaihsut hoih lohna hong pulak, hong kipulak hi. Hih tengah Lai Siangtho simsuk lehang kitel cin hi maw. Johan lian 12, 1 pan 8 ah, Paisan pawi hun a tun ciangin, Paisan pawi hun tung ding ni gukin a sap ni-in, sihna panin a thawhsak Lazarus a tenna Bethany khua ah va tung hi. Amaute in nitak an na vak uh a, Lazarus le Jesu tawh an ne-in a tukhawm, Lazarus le Jesu an ne-in a tukhawmin Martha pen an pia-in a manlah hi. Tua laitakin Mary in a manpha mahmah nat sathau namtui thawl khat hong paipih a, Jesu khe a nuh khit ciangin a sam tawh a nulsak hi. Tua inn sung khempeuh sathau namtui gim hong nam hi. Tua laitakin Jesu nungzuite sung panin amah a lehhek ding Judas Iskariot in, bang hangin hih sathau namtui ngun peek 300 in kizuakin a sumte mizawngte tungah kipia zaw lo ahi hiam, a ci hi. Tua ciangah khawl hi lehang, Judas Iskariot in ah pen bel hih sathau namtui pen bel pammaih sa maw, mizawngte huh dingin, a ngaihsutna pen bel sia lo hi ci muh leng. Ahi zongin ah tua pen bel aman mizawngte a huh nop loh a huhnop man hi lo in ah, a huaiham angsung theih mana a na kampauna ahihna a nuai-ah simsuak lehang. Hih bangin a kampauna pen mizawngte in a khualna hang hi lo a, amah sumkem ahih manin ah a sumte gu-in a ut utin zang zel pa ahihna hang hizaw hi. Tua ahih manin Jesu in bangmah cih se dah un, amah neih laite zong a kivui cianga zat dingin kemsak ho un. Mizawngte pen note tawh omkhawm niloh dinga, kei ka hih leh note tawh ka hong omkhawm tawntung kei ding hi, a ci hi. Hih tengah a manpha mahmah mate. Kammal in ah bang hiam cih leh, Judas Iskariot in tua bangin a cih tak ciangin ah Jesu in bang na ci hiam cih leh, a masak ding tampi om hi. Mizawngte huh ding zong Pasian zong deih lo, lo kha ding hi. Ahi zongin ah tua laitakin ah ama dingah a thupi pen bang hiam cih leh Mary a dingin ah pen baw, Topa Jesu ama i kisikna le ama i mawhna teng a pua dinga thei ahih manin, Jesu ahihna thei mahmah ahih manin ah, kisik lo takin a vaihawmna ahi hi. Tua pen bel Judas Iskariot in ngaihsut hoih lohna tawh, angsung theihna le sum le pai huaihamna tawh a ngaihsut manin a na gen ahi hi. Tua ahih manin leitung i nuntakna sungah khat veivei ciangin ah, pawlpi sung ahi zongin, nisim i nuntakna sum le pai vai ahi zongin khat peuhpeuh ciangin ah, tua bangin kihuaiham theihna angsung zong kithei thei kha hi. Nuntakna haksa in khat veivei ciangin ah a baihlam khawng zong kingaihsun kha thei. Nek ding dawn ding kisam ahih manin ah a baihlam ding zong kingaihsun kha thei hi. Tuate a dingin ah khauhtakin ah ngaihsun in ah Pasian a ding mah masak lehang hoih ding hi. A nihna ah ensuk kik ni. Mary le Martha i thu mah hi in ah Mary i ngaihsut hoihna mate, ama i buaina i buaipih a hoihna ci ni, tua ensuk ding hang. Luka lian 10, 38, 39. Amaute a pai laitakin khua khatah Jesu banga Martha kici numei khat in a inn ah na tungsak hi. Martha in Mary kici numei khat nei a, Topa thugente ngai-in Mary a om hi. Tua laitakin ah Mary in pen bel Topa Jesu ahih lam tel mahmah in ah Pasian thu lunggulh mahmah ahihna kilang maw? Tua tak ciangin ah simsuk suak hi lehang 40na ah, Martha bekin na semin manlah mahmah ahih manin a hehsuak a, Topa aw, ka naunu in kei bek na hong semsak niloh phamawhsa lo na hi hiam? Kei huh nadingin hong sawl in, a ci hi. Hih tengah ngaihsun lehang khat vei ciangin ah eite bang na sem loin tua ban a om tak ciang a nu na sem hileh thadahnu khawng kici kha mai thei mate. Zong a hehsuak kha mai thei. Martha zong pen bel mawkmawk a buai hi loin ah Pasian nek ding mah, Topa Jesu nek ding mah a buai na hi hi. Ahi zongin ah Mary in ah tua sanga manpha zaw le Pasian kammal a lunggulhna hangin ah Pasian thugente a na ngai, Topa Jesu thugente a na ngai ahi hi. 41na en suk lehang. Ahi zongin Topa in, Martha, Martha aw, nang na lunghimawhna tam hi. Ahi zongin a kisam taktak khat bek om a, Mary in tua a kisamna pen a sem ahih manin a nasep kikhawlsak lo ding hi, ci-in a dawng hi. Khat veivei tak ciangin ah, ahi ding a bat hangin ah, Nipi ni khawng kei bang zong hi in ah, i lunghimawhna dang khawng om in ah, Pasian in zong hong awi buangin cia, ahih kei leh kilawmsa buangin cia i cih khawng zong om thei in ah, kikhop khawng sang ahi zong, biakpiakna khawng sangin i masak zawk khawng zong om kha thei hi. Tua pen Pasian in a deih lohna hih tengah na gen hi. I masak ding om tuak hi maw? Pasian in ah mizawngte huh ding ahi zongin ah, dena i zang mah bangin ahi zongin hih tengah Pasian nek le dawn ding a bawl, Topa Jesu nek ding dawn ding a bawl Martha zong a mawhsak hi zenzen lo in ah, ahi zongin ah masak dingte a masak manin ah, Mary in hamphatna a ngahna a gen na hi hi. Tua ciangin ah next a khat vei en kik dih lehang. Joseph tangthu tung panin ah ka deih, Reuben i ngaihsut hoihna thu en nuam hi hang. Joseph tangthu i theihsa mah in ah a vekin gen nawn kei ni. Jacob in taneu pen Joseph hi in ah a teek zaw a neih manin ah it mahmah hi. It mahmah in ah zong tuambawl in ah puan khawng pia in ah, ahih tak ciangin ah a sanggamte in ah haza mawk hi. A haza tak ciangin ah haza bek hi lo in ah thah dong dingin ah hong ngaihsun ta uh hi. Tua lai-ah bang thu hong om hiam cih leh, tua bangin a vaihawm laitakin ah Reuben in ah ngaihsun hoih tak le lungsim hoih tak tawh a sanggampa thah loh nading uh hong vaihawm hi. Hih tengah Piancilna lian 37, 21 pan 22 ah sim hi lehang. Ahi hangin Reuben in tua thu a zak ciangin, amah that kei ni ci-in amau khut sung panin amah honkhia hi. A pa kiang a tunpih kik theih nadingin amau khut sung pan a hotkhiat theih nadingin Reuben in amaute kiangah, "Amah that kei un, hih gamlak dum sungah amah lawn un, ahi hangin amah bangmah cih kei un," a ci hi. Hih tengah Reuben in a buaina bulpi pen bel thupi mahmah hi maw? A sanggamte in a tamzaw in thukim hi taleh amah na thukim lo hi. Tua ahih manin tu laitakin ah khangnote in khat veivei ciangin khangno i hih tak ciangin ah nih le thum khawng pha leng i ngim i gelna khawng hoih lo thei hi, sia thei hi. Tuate ah a dangte a sia phial zongin ah khat in hih bangin ah Reuben bangin ngaihsut hoih, ngaihsut piakna pia hi lehang a tangtung lo ding tampi tak om hi. Kei mahmah zong ka tuahkhak thu khat ah kum 13, li khawng ka phak lai-in ah bawngcing in ah lawmte nih le thum tawh, hih khuataw ah bawngcing in ah a thei zong tampi om mai thei maw, Pu Khua Vungte in ah lo khuanuai ah nei in ah tua tengah buk khat nei in tua tengah bawngcing kawm om kai ve ua, ka lawmte tawh kimawlmawl in ah tua leh a buk khawng meisa khawng tawh hal deh kithawi kei pongmawk e, a bang hi pongmawk hiam, kipheng phisak in khat in hong hal pen mah e, hong hal ciangah ko zong phel in ah phel zo. A tua ciang khat pai leuleu in ah khat in hal leuleu, a tua tua phel zo nawn lo, hong kang tum hiau. A tua ciangah en sawn bei cin a pam khawng hal gawp mang in ah, hi in ah tua tak ciangah inn bang kang dektak in ah ciah ngam nawn mahmah lo, khuamui ciah ciah tak ciangah nuten hong ngak gige na hi in ah lengla khawng na kikhah khin didek e. Tua tak ciangah sat tawh bang tawh kithuak kei in ah bek hi lo in ah liau sum khawng kithuak cin hi. Tua laitak bangin a diakdiak in ah khat in ah hih Reuben bangin ah ngaihsun hoih nei kha zenzen hen la, guai aw tua ci buang kei ni, ahih kei leh tua hoih kei ci kha hi lehang tua bang a piang lo ding thu hi. Khangnote in, khangno lai diakdiak in ah khangnote in ah i ngaihsut ding in ah kim le pam ah nekna dawnna ahi zong zonna vaihna khat peuhpeuh ah sangkahna ahi zong nih le thum kikholhna ah nih le khat le nih in zong a sia ngaihsun kha thei ahi zongin ah tuate ah i biak Topa min mah tawh a hoihzaw in kalsuan ding hi hang. I pawlpi sung ahi zongin na khat peuhpeuh i vaihawm tak ciangin zong a sia zong kivaihawm kha thei, ahi lo zong kivaihawm kha thei. Tua tak ciangin ah a hoih thute tangtakin gen ngam in ah hi lehang Pasian thu in ah thu manpha in ah Reuben bangin ah ngaihsutna hoih tak tawh kalsuanpih lehang thupi ding hi cih hih Reuben tungtawn in ah tawmkhat gen nuam hang. In a dang khat gen to leuleu ni in ah Haman i lungsim siatna en to leuleu ni. Haman le Mordecai tangthu pen i theihsa hi. Haman in pen Mordecai a thahnopna bulpi pen a diakdiak in ah hazatna hi in ah amah biak loh tak ciangin ah a thahnopna hi. Mordecai thah ding bek hi lo in ah Israel buppi thah ding dongin ah Haman in hong ngaihsun mawk hi. Tua sungah hih kumpipa tua lak panin ah tua bangin vaihawmna a om taktak ciangin ah Mordecai in ah Pasian upna tawh kalsuan in ah na om tinten ahih manin ah kuamah bia lo in ah Pasian deihna bang gamtat manin ah Pasian in na tampi tak hong sem in ah kumpipa tungah na tampi tak hong sem, hong kipan ta hi. Tua tengah bang hiam cih leh Esther a lian 6 a neu 1 pan 3-na ah sim ni. Tua zanin kumpipa ihmu thei lo a, nisim thupiang ciaptehna khang tangthu laibu lasak a, ama zakin tua laibu kisim hi. Tua banga a kisim ciangin kongcingte sung panin innsung mang Bithana le Teres in kumpipa Ahasuerus thah a sawmna thu pen Mordecai in a genna thu a kiciaptehna simkha uh hi. Tua thu a zak ciangin kumpipa in, hih thu hangin Mordecai tungah pahtawina ahi a, minliatna ahi zongin bang kipia ahi hiam, a ci hi. Tua lai-a om kumpipa nasemte in Mordecai tungah bangmah a kipiak lohna thu a gen uh hi. Hih tengah Pasian in ah Mordecai adingin na hong sem in ah kumpipa pen bel ihmu theisak lo ziau in ah na hoih sep nading hong kipan hi. A hang in ah Mordecai in ah Pasian tungah a cihtak man le lungkia lo a Pasian a biak man in ah Kha Siangtho in na sep hong kipan na hi hi. Esther lian 6 a neu 7 pan 9 en suk lai lehang. Tua ciangin kumpipa in hih kimnai-ah kua om ahi hiam, a ci hi. Tua laitakin Mordecai a thah nadingin a phuhsa khuam tungah Mordecai khailup nading thu kumpipa kiangah a ngen dingin kumpipa huang sungah Haman hong tum hi. Tua ahih ciangin kumpipa nasemte in ama kiangah, hih lai-ah Haman om hi, inntualah ding hi, a ci uh hi. Tua ciangin kumpipa in amah hong tumsak un, a ci hi. Tua ahih ciangin Haman hong tum a, kumpipa in ama kiangah, kumpipa in a pahtawi nop mipa tungah bang kihih leh hoih na sa hiam, a ci hi. Tua ciangin Haman in a lungsim sungah a ngaihsut a, Kumpipa in kei sangin pahtawi nopzaw kua om zenzen ding ahi hiam ci-in a ngaihsun hi. Hih tengah Israel mi khempeuh le Mordecai thah dingah a ngaihsut laitakin ah kumpipa in thudotna aman phawk kha het lo hi. Ahi zongin ah hih tengah ama tungah kibawl dingah aman a ngaihsut pen bel hong kibel hei ding hong hi ta hi. Hih tengah pen bel thah dinga a bawlpa in ah pahtawina kipia dinga Pasian in a gelgel ta na hi hi. A banah simsuk lehang, Esther lian 6:10 pan 11 ah, tua ahih manin Haman in kumpipa kiangah, kumpipa in pahtawi nop mipa adingin kumpipa mahmah in a silh kumpi puante le kumpipa a tuanna sakol a lukhu tawh lasakin, tua ciangin kumpipa ulianpa khat tungah tua kumpipa puante le sakol apsakin, kumpipa in a pahtawi nop mipa pen amah zemsak inla, tua ciangin khuasung kongzing lampi ah sakol tungah a tuangsa-in na ulian penpa kaisak inla, ama mai-ah kikosak in. Kumpipa in a pahtawi nop mipa tungah hih bangin kibawl ding hi, cisak in, a ci hi. Ama tungah kibawl bang lian ding, a ut bang lianin a gen ahi hi. Hih bang thu hong pian tak ciangin ah, ama tungah kibawl ding a ngaihsut laitakin ah, Mordecai adingah hong kilumlet lian hi. Tua laitakin ah Mordecai in bangzah vei thu a ngen tam, Pasian kiangah bangzah a ki-ap tam mate, nasia mahmah kha ding hi. Tua khit tak ciangin ah Esther lian 6:10 pan 11 ah en lai ni. Tua ciangin kumpipa in Haman kiangah, na cihsa bangin manlangtakin kumpi puan le sakol la pai inla, kongpi a om Jews mi Mordecai tungah hih thute khempeuh hih in, na gensa khat beek sit kei in, a ci hi. Hih tangah ngaihsut huai mawngte, ama adingah a gelsa khempeuh Mordecai ading a cih tak ciangin ah a lungsim bangzah tan a kilamdang tam. Nak na sian mahmah ding hi maw? Tua ciang Haman kumpipa in ah Mordecai tunga, ama tunga kibawl ding ten pen Mordecai tunga hong kibawl ding hi ta. Tua kawmkalah kumpipa in Esther kiangah an ne dingin a miliante tawh hong pai uh a, tua pan kumpipa in Esther kiangah, nong ngetnop penpen hong ngen in, kong pia ding hi, a cih ciangin a minam un a kithah sawmna pan a suahtak theih nadingun hong ngen hi. Kumpipa heh mahmah, tua thu kua vaihawm ahi hiam, ci-in tua panin Haman vaihawm hi ahih lam hong gen ta hi. Hih tengah Haman zong tua an nekna hong kihel hi. Tua laitakin ah kumpipa in Esther hong dot tak ciangin ah Esther kumpinu in ah tua hong nget tak ciangin ah amah kithah nading lampi hong tung petmah hi. Hih tengah ngaihsun lehang Pasian in nasep a lamdan dan mate. Kumpi ulian mahmahte i vaihawmnate khong a khel ziauziau Pasian gelna hi a, eite zong nisim in haksatna hi zongin buaina khat peuhpeuh om ciangin ah hih zo ken cia, a tangtung ken cia i cihte pen bel a tangtun nop ding dan. Pasian in na sep nop tak ciangin ah hihte khong a tangtun mah bangin ah ei a zong hong tangtunpih lo ding hi. Esther a lian 7:5 panin ah 10 ah en suk hi lehang. Tua ciangin kumpipa Ahasuerus in kumpipa nu Esther kiangah, hih banga gamtat ding a ngaihsun kua hi a, koi ah om ahi hiam, a ci hi. Tua ciangin Esther in, hong langpan ka galpa, hih migilo Haman, a ci hi. Tua laitakin kumpipa le kumpinu mai-ah cih nading thei loin Haman om hi. Tua ciangin kumpipa hehsa in an nekna pan dingkhia in kumpipa huang sung a pai hi. Ahi zongin Haman in ahih leh tua lai mah ah omin kumpinu Esther in a nuntakna a suahtaksak nading a thum hi. Bang hang hiam cih leh kumpipa in amah thah ding a ngaihsutna lungsim a thei hi. Kumpipa huan panin an nekna munah kumpipa hong pai ciangin Esther tutna lamah Haman na awn phei-in a om mu a, kumpipa in ka innsung ka muhna nangawnah hih mipa in kumpinu hih ding ahi hiam, ci-in kumpipa in tua thu a cih phetin amaute in Haman maipuan a khuh uh hi. Tua ciangin kumpipa na a sem innsung mangte lakah Harbona in nidangin kumpipa na hoihtakin a sem ngei Mordecai thah nadinga Haman mahmah in a phuhsak pi 75 a sang khuam pen Haman inn ah tu mahin om hi, a ci hi. Tua ciangin kumpipa in tua tungah amah khailum un, a ci hi. Tua ahih ciangin Mordecai khailup nadinga a kiphut khuam tungah Haman a khailum uh hi. Tua ciangin kumpipa hehna a dam hi. I gen beh ding zong tam kei mate, hih tengah i simsuksak ciangin ah Pasian in na khempeuh lumlet lian in ah, Haman in ah Mordecai a thah nadinga na khempeuh ready a koih sitset pen amah a kilamen ahih leh Pasian in, kumpipa in pahtawina a piak dinga a kilamen kim lai. Tua pahtawina khempeuh Mordecai tungah kisuan in ah, tua bek hi lo in ah, amah pen bel Mordecai thah nadinga ahihna tungah amah hong kithat hi hiau mawk hi. Pasian in ah na sem in ah a vangliatna tawh na sem hi cih pen kinang muh mahmah maw. Tua ahih manin ah na khat peuhpeuh pen bel Mordecai bangin ah nisim i nuntakna ah Pasian tawh kikopin hi peuh lehang, ei a ding khat in sia a gel a, khat in a hoih lohna a gel phial zongin ah Pasian in a hoih lamah hong laksak ding hi. Nisim i nuntakna ah mailamah haksatna ahi zongin i phutkhak ding thute ah Pasian lenkip peuh hi lehang, Mordecai in Pasian biakna ah mi mai-ah kun nuam lo mate, kun na loh dingte ah kun lo in ah Pasian hoihtakah a biak manah hih thu teng a piang ahi hi. A mawk pian hi lo in ah Pasian zong a mawk gup hi lo hi. Pasian hoihtakah a biak man, a zahtak mana a piang na hi hi. Haman bangin ah khatveivei ciangin i lungsimte zong mihing kihi manin ah kisia thei hi. Ngaihsutna hoih lo ahi zongin a hoih lohnate khong kigamta thei a, tuate hangin ah ei tungah siatna hong tung thei hi. Mi tungah i tunsak nopna hangin ah ei tungah zong hong tung thei hi cih zong phawk kawm ding hi hang. In ah Lai Siangtho mun khat, mun pawlkhat ensuk ding hi hang. Late lian 94:19, ka lungsim ngaihsutna a tam mahmah ciangin kei na hong hehnem a, na hong lungdamsak hi. Khatveivei ciangin ah i lungsimte kham in ah nuntak nading haksa in ah i hih tak ciangin ah kilungkham thei a, tua hun tak ciangin ah i belh Topa kiangah zuan hi leng aman hong lungdamsak ding hi. Philippi a lian 4:6 panin 7 sungah thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un. Mihingte in a deihtel zawh, a theihtel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. Hih banga lungnopna i ngah nop a ahih leh Jesu tawh i kipawl ding, i kalsuan ding thupi hi. Tua khit tak Peter masa a lian 5:7 ah, Pasian in note hong kem ahih manin na lungkhamnate khempeuh uh ama kiangah tunpih un. I lungkhamna haksatnate Pasian om ahih manin ah ama kiangah tun ding hi hang. Khat veivei tak ciangin ah Pasian kiang tun masa lo in ah i lawmte kiang ahi zongin ah, i umuan i suan khat kiang ahi zongin ah kitun kha thei hi. Tuate ah Pasian tun masa hi lehang tua haksat buainate hong veng baih zaw ding hi. Paunak a lian 12:25 ah, lunghimawhna in lungkhamna piangsak a, kampau hoih in mi lungdamsak hi. Lungnop lohna khawng i neih tak ciangin ah Pasian lo tawh i hih leh i lungkham leltak ding a, kampau hoihna i cih tak ciangin ah khangluite in bang ci a, kam siam sial leisang, kam sia sial liau na ci mate, khangluite zong paunak na nei in ah, khat veivei tak ciangin i kampaute hangin zong siatna tung thei a, ahi lo dingpi zong hong tun thei hi. Tua ahih manin ah kampau mahmah zong Pasian in ah hih Lai Siangtho tungtawn in ah, kampau hoihte zat ding hong deihsak na hi hi. In ah tua teng ka thoh tak ciangin ah a khatna bang ci hiam cih leh John le Johan in bangin ah, James le John bangin ah ngaihsutna hoih tawh ngaihsun in ah, nisim i nuntakna ah Pasian tawh i kithuahna ah khathang takin dingin ah vantung gam i lunggulh mah bangin ah haksatna gentheihnate zong hong tuah leh a thuak ngam dingin ah a kigingsa in i om ding Pasian i upna tua lunggulh hang. A nihna ah Mary buaina pen bel Pasian thu lunggulh masa ahih manin ah, khat veivei tak ciangin ah nisim i nuntakna ah Pasian thu masak lo kha in i om khaknate hangin ah amah kimasak lo thei a, tuate nusia phot in ah amah masak lehang aman na khempeuh hong pia zaw ding hi cih lunggulh hang. Tua khit tak ciangin ah Reuben bangin ah khat veivei tak ciangin ah ngaihsutna, ngimna, geelnate leitung ahih manin ah hoih kim lo thei hi. Tuate a dingin ah ngimna geelna hoih na neih a ahih leh pulak ngam inla, sem ngam in. Na lawm na gualte lak ahi zongin, kim le paam lakah, maipha ngah nop man khawng in ah, lawmteng cih bangbang tawh mang lo in ah Pasian thu mah tawh a man, a thu hoih a tangte tawh kalsuan ding hi hang. Judas Iskariot mate, Judas Iskariot thu en lehang, ama i huaiham angsung theih manin, sum le pai deih manin ah tua banga pau hi a, tua bek hi loin i Topa Jesu nangawn a lehhek ahi hi. A hangin bang hiam cih leh sum le pai, nek le dawn ama angsung ding a deih man ahi hi. Sum le pai deih khang ci khang ei maw taw, khatvei tak ciangin ah i huaiham luat manin ah na pen baw hoih lo thei hi. A val lua in om thei hi. Sum le pai hong pia Pasian hi a, neih le lam hong pia Pasian hi a, amah i masak kei leh tuate hong la kik thei Pasian ahih manin ah, amah masak peuh lehang vana leng vasate zong a mawk kiatsak lo Pasian ahih manin ah, ei a dingin ah Pasian in hong guaksaksak lo ding hi. In Haman le Mordecai tangthu en lehang, Haman i lungsim siatna hangin ah Israel khempeuh le Mordecai si ding hi mah ta se leh, Mordecai in Pasian a up manin, a muanna tawh a kalsuan manin ah Israel khempeuh suakta in amah mah zong suakta a, Haman lungsim ngaihsutna hoih lo pa pen bel tua munah kikhai zaw hi. Tua ahih manin ah kum lui 2025 sungah a hoih lohna khempeuh nusia in ah 2026 ah Mordecai bangin ah Pasian tawh kalsuan in ah, tangtakin ah kalsuan in ah, Pasian hih lo ding, su lo ding cihte hih lo su lo in ah, ama gen bangin ah kalsuan in ah Pasian tawh kalsuan khawm hi peuh lehang, siatna hong bawl nuam i kim i pam ah Haman bangin lungsim hoih lo khat le nih om phial zongin ah, tuate in hong susia zo lo ding a, 2006 tawntung kalsuanpih ding a, ni tawp ni dongin Pasian in kalsuanpih ding hi. Tua ahih manin ah kei a kipan a kuamah peuh pawlpi mi khempeuh in ah i up i muanna, nisim i nuntakna ah ngaihsut man ngaihsut dik tawh kalsuan in ah i ngim i gelnate Pasian deihna bang ahi dingin ah nisim in ah kipuahpha in kei a kipan a kihanthawn hi ni cih ken tua teng gen ning, lungdam.